Tulai leitung nuntak zia en in lawm aw, Sodom le Gomorrah bang ta hi lo maw? Khamtheih zu le gualnopna ding bek ngaihsun uh, nu le pa mawhnate thu in sim nawn lo. Hihte amau din ciamnuihna, genkholhna thute a tamzaw tangtung khin zo. Leitung mun khempeuh in siatna tawh kidim. Pawlpi khat, u le nau khat, khua le tui khat, kiphelkham in gal le sa bangin kido. Ki-itna tawm semsem ta. Mihing Tapa in ah kong biang dong hong nai ta. Kigingsa in om den ni. Kitheihmawh bawl nawn ken, sawt loin hong tung ding, na meivak tui thun san koi hi. Pin a mawkna hi, mihingte thu tawh nungta zaw hi lo maw? Leitung hauhna, sum le pai minthannate, sawt loin i nutsiat ding hi lel lo maw? Kong kawcik in lam man hi. Mihing Tapa in ah kong biang dong hong nai ta. Kigingsa in om den ni. Kitheihmawh bawl nawn ken, sawt loin hong tung ding, na meivak tui thun san koi hi. Mihing Tapa in ah kong biang dong hong nai ta. Kigingsa in om den ni. Kitheihmawh bawl nawn ken, sawt loin hong tung ding, na meivak tui thun san koi hi. Na meivak tui thun san koi hi. Hih tengah nusia, Siama Niangpi a hinte pema i ni a. Kai le, la hoih tak mai tawh mate, Pasian min hong phatsak a tanu Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Muang zong tung lian inah mate, music ahi zong inah Pasian inah a kisam dandan inah mate, a hun lap lianlian inah hong puak hi mawk hi. Guai kitawm het kei mate. Tuni inah dente tam semsem ding, zing ciang inah kitam semsem ding hi. Siapa zong lungkia kei hen. Kitam lo ding, ko bangci kai uam cih leh Sabbath ni bang pen bangci ding hiam? Hih tengah kita lo dingah a kici zawzen e maw. Topan thupha hong pia ding inah mi tampi hong paipih ding hi. Kai le tuni inah i Siapa Jesu min tawh a sam hi ni inah tua service masa mate sermon hong pia ding inah Jesu min tawh sam ni. Khut beng ziahziah ni le. Kitam khol lo ding ahih manin ah ci-in ah stage zong hih tengah koih mate. Dente i tam piante nung kin lel ding, ei thu thu hi phot ai ve maw. Ei le siapa hun pe ni le. Hello. Lungdam mahmah hang ei. Hong thei lo teng khut lam sin uh le. Tam lo mate. Ken zong no teng thei lo lian. A dang teng bel thei, khangno lai naih ciang a hong thei lo kha hing. In a dang teng bel a thei khin, lungdam mahmah ing. Hih lai-a siapa le pawlpi upate, makaite, pawlpi mimal khempeuhte tungah lungdam hong ko ing ei. Kei bangmah hi lo in, kei hih lai ut mahmah in hong pai nuam in, hih lai ka nusiat zawh tu-in kum 8, a kum giatna hong lut kik. Hih lai ka nusiat mate in kilau mahmah maw? I theih dan hi-in ah. Tu-in bel USA mi tawh hong lut in lau nawn lo. Pasian in thupha hong pia maw? A taktak a i kei tutan bek ka nuntak ding hi kei e. Bang hang pen India zong ka om sung khatvei cancer vei in ah, i radiation dat ken 35, ni 35 vilvel dat hong ken teh ka khamul a sau mahmah pen bei ziau in ah, Pasian hong huih in ah a dam kik zaw hing. In tua khit teh hih lai tung, hih lai ka tun teh hong thei pawlkhat om dei ve. Ka maitak lam pen liphiah dan a hong tual e, nia zato a lum. Tua zong a si ding mah ka ngaihsun. Nih vei. In tua teh tua tawh America tung, America ka tun teh nung kum 2006, maw, 2016 kum December kha 20 ni-ah cancer at kik hi ngei. And tun zong Paul uh cih bangin ka pum tungah Jesu ciaptehna pua ing a cih dan a ka pianpih ahi lo, ahi lingleng mun tampi takah hong gak pianpian mun tampi tak om e. Tua kawmkal ah ka sih ma-ah hih lai-ah kong pai theih nadinga nong gelsak uh lungdam mahmah ing. Nambat khatin i Pasian hi a hoih. I Pasian in ka nuntakna hong khawisak lai-in, bangci dia gilo pianpian, upna hong tai pianpian dinga hiah hong sawl hi ci-in ngaihsun ing. In ah Sia Lian Pau pen thugen siam kici lo. In thutang gen kici in zak nop khol lo. Ahi hangin na ciah uh teh om velval pian hon khat nuihzak nading om khol lo ding, pau guapguap dingin ah, ahi hangin na lungsim sungah bang hiam khat hi ding cih khat maw? In Pasian in hong sawl lai ahih manin, lungdam mahmah ing. Pasian tungah hoih mahmah hong damsak lai bangtan vei nungta ding thei keng e, ahi hang tu ciang nungta ka hih teh lungdam mahmah ing. In ka pum tungah zong ka pianpih ahi lo natna tampi om lai maw? In ahi hang i dam tantan Topa i phat theih lungdam. Tua ciangin a nihna hih lai-ah makaite, siate, ulian teng, pawlpi mi khempeuh in hih lai-ah thugen dia nong sap uh lungdam mahmah ing. Ka zak a kipan kiging in, kei siam khol lo, internet khawng hi, PowerPoint bawl khawng siam lo. In ahi hang vei mahmah. In tun kal nih sung maw, thugen ding hi teh, nuam mahmah hang. I thugen ding Seven Day te thugen maw, a thak tam khol lo, thului vive. In a thului vive a kigengen ahi ve. In ahi hangin tul thei lo hi aw, tua pen. Bang hang hiam cih leh i gen ding thu pen Jesu thu bek i hi in maw. Tua mana vantung i tun donga i gen ding hi inah, zaknop hoih khol lo a hianga i nuntakpih theih ding thupi maw. In lungdam mahmah hang. Tun nai pen gamla pianin mu khol lo kei hun, ka upmawh, na upmawh bang khol lo hun mawk zat thei, ciak mawkmawk thei inah, a kizang lo, a kizang lo thei lo in ken hun sau zat thei ka cianga lau e. In Pasian kiangah ki-apna khat na nei ni inah, na kihum un la ken i Topa kiangah thumna nei ning aw. Ka nuntaknate hong bawl hong piangsak Topa, nangman nuntakna nong piak lai manin hih lai-ah ding thei na min kong phat hi. Na minthanna hi hen. Hih lai-ah ka it ka ngaih ka sanggam ka u ka nau, pawlpi mimal khempeuh thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw, tuni tak a kipatna hi a, ka hun neih khempeuh uh nangman hong damsak inla, hong genzosak inla, nong hehpihna tawh pawlpi mimal khempeuh, Zo mipih khempeuh, ka mipihte khempeuh, thuman thutak a lunggulh khempeuh adingin thuman thutak theihna hong suaksak ta in. Kha gilo nasepna khempeuh hong paikhiatsak in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Salvation by grace alone. Hehpihna hang bekin gupna kingah hi, cih hi tuni-a i gen ding. In hehpihna hanga gupna kingah hi. I Lai Siangtho bulphuh pen bang cia khauh pai na sa uh hiam? Jeremiah aw, mite tawh tai kidem a, nang hong gimsak zo ahih leh sakol bangci dem zawh ding na hiam? A nopna munah tuktuk zawzen na hih leh Jordan gun gei singkawm lakah bangci pai ding na hiam ci ahi ve. Bang cihna, a taktakin i Khristian nuntakna pen mailam hunah a baih khol lo ding dinmun khat ahi ve. Haksa zaw ding e. Tu laitak ze-etna bangmah om loin tuktuk, lam hoihna ah tuk zawzen. Jordan gun gei singkawm lakah bang cih ding, Jordan gun gei singkawm bang hang cia le na phawk uh hia? Jordan gun gei singkawm a gal kido na phawk kha uh hia? Absalom le David galkapte tua Jordan gun gei ah singkawm lakah kivat uh ahi ve. Absalom pawlte khangno thei mahmah, tamzaw mahmah. Ahi hangin khaugui lak, suang lak, ken lak, bawk lak, tang thei lo. David ate uham zaw, experience nei, gampalak nuntak dan thei, khaugui lak tat dan thei. A vekpi a vat mang uh inah khangno teng khempeuh lel mang ahi ve. Tua pen hih kammal zang ahi ve Jeremiah in. Jordan gun gei singkawm lakah bangci hih ding na hiam? En leu cin, i nuntakna pen hih bang bek tawh hi lo ding e. Dena Ciangnu in, Siamah Ciangnu in hong gen khat bang, kei bang kisuang zen ing, kei ka hi kha phial tam ci-in, kum 2000 a leitung bei ding Jesu hong pai ding a cih pen, kei ka hih loh hang zong, kei zong a gen ka hih cianga kisuang ka hi ve. Kum 2000 in Jesu hong pai lo ding hi a ci ka hi ve. Kum 2000 leitungah at kei ni a ci ka hi ve. Doctor Dalian tawh Calcutta ka kimuh uh a, ka gen uh ahi ve. Ahi hang kum 2000 hong val teh ka nih uh a kimu in, hei, kum 2000 val ta lo maw? Bang cih ding ci tawh gen thei lo. Ahi hang tun bel gamlak tai ding gengen le inn lei thuah lai America. Gamlak tai hun ta hi ci ci inah, tua kawmkawm a inn lei. Tun ka inn thakah zan li giakin tun hong ciah ka hi ve. Zan li giak pan hiang pai. Hia, bang ci dia, hih lai mun pan, Malaysia pan, Hong pai nuam khempeuh, America tung ding khempeuh, kei kiang hong tung aw, ka lehsang pia ning ei, hong panpih ning ei, ka hih theih zahzah, sum le pai sim lo maw. Sum le pai bel nei lo, penpen tel ka nei lo pen lai ka hi ve kei, ka zi bek in na sem, ka na sem khol lo in a. A hiang a thu le la hong vanpih mahmah ding, a vekpi in, inn sap, lo sap, nasep zonna, Indiana Police pen bel Malaysia ka om lai, ngaih lo ka sak penpen, ka huh lo penpen ahi ve. Indiana hi lailai, police hi lailai. Tua tegel kigawm pen USA state bup lakah min ngaih lo ka sak penpen. Tua tung kha maw ka hi ve. Kei utna pen bel Michigan. Bes Michigan hi na, hiah Muangmuangte pate omna hi lo lai. Grand Rapids khawng ut lo. Battle Creek a ut ka hi ve. A hang bang, Battle Creek pen i kamsangnu hanga en zaza hi ve. Mate, Andrews University cih khawng en vantung ka sak ahi ve. Na hi lo. Ken tun mawtaw hawl a kile ziahziah. Pasian thupha sang mahmah maw. In hih lai mun pan pai ding khempeuh, ka lehsa la un la, hong pai leu cin ken hih lai-ah na inntek mahmah ding ka hi. Biakinn nei hih lai, ta inn tha nih hih lai. Hong pai uh maw, Pasian hong huh leh i USA a om ei Zomi bek ahi lo, ka ian kihel, Kawlgam pana pai khempeuh lakah biakinn a ngah masa penpen hi zen ka hi ve. Ei mi dang, ei mite ci ni, biakinn nei lo nak tam lua in hong hampha hong sa lua, hong nuampih lua uh e. In ko ka ngah khit uh te bel Tulsa ten zong Pasian gelsak in, Tulsa in zong ei pawl ten maw, Seven Day ten biakinn ngah. In tua lo biakinn ngah om mawkmawk lo. I a lei zo ten lei in a nei kha bek hi in. In Pasian thupha hong pia ka cihna hi. Hih lai pana hong pai teng hong ai thei khempeuh Indianapolis, Indianapolis hong pai leu cin. Tua lai-ah i kimu ni, mate ken zong ka hih theih zang huh ning. Lungdam mahmah ei. Tuni-a i gen ding pen salvation by grace. I lungsim sungah na gen, na ngaihsut ding uh ah, Jeremiah aw, lam hoihna tuktuk zawzen leteh Jordan gun gei singkawm lakah bangci hih ding i hi hiam? Mailam i nuntakna maw, Jesu i hong kum ma-in i tuah ding haksatna hon khat om. I thuak veve. Thuak zo lo ding. I thuak leh sawt lo a, i vantung gam Topa Jesu mu ding. Hih lai-ah hehpihna tawh gupna kingah hi. Mihingte sep hi lo hi. Hih biakbuk pen mihingte in a nget a Pasian in hong lam ahi a. Hih takah en leu cin Paikhiatna lian 25 neu 8 ah, "Let them make me a sanctuary that I may dwell among them," ci ahi ve. Kei a ding inn khat hong lamsak in, tua hileh amau tawh ka ten theih nadingin ci ahi ve. Pa Pasian in maw, in a taktak a Pasian in mihing lakah hong teng nuam in, nang nget hi lo, i nget hi lo, Pasian in hong piak khong hon khat om ahi ve. Gupna i ngah nadingin i hih theih khat beek om lo. Ahi hangin i hih theih hong lamet hon khat om bek in, ahi hang a vekpi in gupna ngahna pen Pasian hong piak khong hi. En lecin vantungmi in Peter a sapkhiat laite in, Peter in thei kha lo, bang hiam zong thei lo. Ahi hangin Pasian in a sapkhiat hi in, gupna pen mihingte sep tawh bangmah piang lo. Hih lai bangah en lehang zong, Abila le Kainan biakna en lehang, simple mahmah ahi hang, gupna ngah nadingin mihing hih theih om lo. Pasian kiang pan bek hi, a khawn khong hi, ahi ve. Hih in tua pen Abila le Kainan amau unau nih Pasian in biakpiakna a nget pen tuu ahi ve. Tua tuu pen kua limci? Topa Jesu. Adam hong mawh limlim phetin tuu go ahi ve. A mawh ni-in tuu go sak ahi ve. Tua tuu pen Topa Jesu ahi ve. Tua mana Johan a lian 5 sungah i Topa Jesu in bang ci? Note in gupna na ngah nadingun Lai Siangtho na sim uh hi. By the way, Lai Siangtho Topa Jesu in a cih Lai Siangtho bang bu? Mate, Marku, Luka, a gia. Tuate om nai lo. Jesu in Lai Siangtho a cih bang? Piancil pan Malakhi. Ngaihsun aw maw. Tun ei i tel loh manin tua pen Lai Siangtho lui pen nidang a ding a ci zong om mawkmawk thei. Topa Jesu in Mate pan Mangmuhna Lai Siangtho ci kha lo, ama a om lai om lo. Tua hi teh Lai Siangtho sungah gupna ngah ding na ut manun Lai Siangtho na telet uh hi. Tua Lai Siangtho in kei thu gen hi ci ahi ve. Piancil pan Malakhi pen Jesu thu ahi ve. En lehang Piancil ah Adam in tuu a na gawh pen Jesu ahi ve. Mosi hun ciang biakbuk hong lam pen Jesu ahi ve. Biakbuk khen thum kisuah, siang courtyard ci-in a biakinn huang, tuate siangtho mun, siangtho bel mun, tua pen vantunga lim tawh a lam ahi ve. Vantungah tun Topa Jesu in tua siam biakbuk ah na sem ahi ve. Jesu nuntakna ahi ve. Gen lai ni. In biakbuk tawh kisai gen leng tampi om in cin. Hiah Abel i biakpiakna pen Jesu a up mana gupna ngah ahi ve. Hih lai en ni. I theih mahmah, simple mahmah, ahi hang thuk mahmah, i tel loh tampi tak om. Eva in singgah ne. Hih singgah pen Pasian in ne ken a cih pen ahi ve. Ne ken, na nek ni-in na si ding hi ci ahi ve. Ne a ne lo, si a si lo. Si lo, thalthuk pah lo. Mi tampi takin ngaihsunsun in ah, ne, si a si lo, a pumpi, a kha si in a pumpi si lo. En leng, i Piancil a lian a lian 3 a neu 21 ah, Eva in singgah ne dinga kisa, ne kei o. Ngaihsun leng maw, hih Eva in singgah a nek sawm pen, guai, a gilkial aina. A gilkial in a nek ding om nawn lo. Hi lo mate. A gilkial hi het lo. Tuate a nek ding hi bek maw? Hi dek lo a tampi. Hi bekbek ne kei o a ci ahi ve. Eva a khel dan, a thuman loh dan, a git loh dan, a tuamtat dan, a phengphit dan ngaihsun lecin, singgah tampi pia, nek theih ding huan lima pia, na ut bangbangin hih teng ne inla, ahi hang hih ne kei o ci ahi ve. Tua ne kei o a cih sese mah, ne nuam sese. Tuni tak ciang maphiat ne a cihna hong kan lian inla, tua na mun ngei a cih dan maw. Mihingte in a lamdan dan, Pasian thukham pen a nop mahmah napi a hong koih napi in, a nop lo tawh palsat sese hi hang aw. En le hang a simple mahmah khat bang. Lot zi. Lot zi a kat ding teh vantung mite in thukham nih pia. Tai un maw, ci lel lai ve. A nihna, nung hei kei un maw. Tua thukham hi ve. Nuam mahmah hi ve. Tai ding ci ciangin, sakol 100 tai ding ahi a. A speed limit a genna gen lo. A hatte hat tai ven cin, a hat lote ol tai ven cin, tai ding e. I ngapngap a tai tek ve. Haksa lo ahi ve. Hei, a khangnote 100 na tai kul ci leh upate kitai zo nawn lo ding e. Tai ding, haksa lo, tai. Nupite bang tai leh kibang lo ding mawte. A nawi tualte bang kivei kei. Ka neu lai ka pite a nawi uh tual thei puan la silh se lo i cia kimu leh a lo e. Tuhunte bel puan silh mangin a gol le neu kithei kei na. Ka pite amau puan silh lo i cianga a nawi tual tai le kivei i cianga a nawi uh hum kawma tai in. Numeite, nupite tai maw, tuhunte bel bangmah thei khangin. Tai ding ahi ve. Nop lel ahi ve. A nihna nung hei lo ding ahi ve. Ahi hang Lot zi in bang ci. Tai zong tai kha ve. Nung hei sese. Ci khawm suak lian. Aw, mihingte in Pasian thu i pal teh a haksa lamah pal sese hi ve. A baih lamah pal hi leng thu khat ahi ve. A haksa pen mah tawh palsat sese. Ngaihsun aw, tua hi leh ngaihsun aw. Pasian in a, no tua bang lawmlawm a mu nuam na hi uh leh, tun tai un la, na vek un a meikuang zong mu nuam ding na hi uh teh, na mai lo maw en loin nung le sa in tai uh. A nop dia. Nop lo zaw mahmah ding ahi ve. Ngaihsun aw, mihingte i git loh dan, i kheltat dan. Pasian in hong sawl a baih mahmah, Jakob in hong gen ve. Pasian thukhamte maw baih lua ahi. Hih zo lua, i hih zawh pen hih nuam lo sese. Hiah, eu ah zong. Nek kei o. Na nek ni-in si ding. Ngaihsun le cin, Pasian a ding a nat ding dan. Hih pen simple mahmah ahih hangin thuthuk tampi tak a kizial dan maw. Hiah mah om a singgah ne kei o. Pasian in hih lam pana ne kei o. Dawimangpa'n neu, neu, neu. Ngaihsun le cin. Pasian in na nek ni-in si ding. Dawimangpa'n si dek kei ni teh. Thou shalt not surely die, ci zen hi ven. Si peuhmah kei ni teh. Ne nai lo. A nek nai loh laitak kua thumang ahi? Pasian thumang. Ngaihsun aw maw. Hong nek teh kua thumang ahi? Ne in a cipa thumang ahi ve. Roma a lian 6 a neu 16 ah, a thu na mante uh a bia hi uh teh ci ahi ve. Tua hi teh Eva in dawimangpa bia ahih cianga thukham nambat bangzahna palsat? Nambat khat, keimah lo ngal pasian dang nei kei in a cih a palsat ve. Eva, Adam le Eva hun lai-in Eden huanah thukham 10 a om lo ve. Tua pen Paul in Roma a lian 5 neu 13 ah thukham a om ma-in, cih teh Sinai mualah a piak ma-in leitungah mawhna om hi. Ahi hangin thukham om lo hileh mawhna om hi kici thei lo ding hi. A cihte bang cihna hi? Thukham 10 Eden huanah nak om lua hi a ci hi ve Paul in zong. Roma a lian 5 neu 13 ah maw. Hih pen simple mahmah ahi hangin nang le kei a dingin Eva in gilkial hi het loin ne sese in, Topa Jesu gilkial in sun 40 zan 40 antang in dawimangpa in ze-etin ne lo. Nang le kei in bangin i zang dia tua? Ei zong a nop lam sang a haksa lamin Pasian thu palsat den kha zel i ve. Hih lai-ah buhsuante maw, i theih mahmah Topa Jesu in ngavengte kiangah ngen tawh, ngen khuh tawh na genteh ahi ve. Vantung gam. Sumbawlte kiangah sum, lo sunga sum kiphum tawh na genteh ahi ve. Tuate lokho mite kiangah khaici vawh tawh na genteh ahi ve. Bang a cihna, i tel mahmah ding tawh Topa in thu hong gen ahi ve. Hih lai-ah hong en lehang, ei lokho mi a gol teng lokho mi hi ding ci ni. Buhsuan i hih kei leh i khaici cing i ve. Kham lo khawngah hih khaici i at nadingin nasepsa ahi a hong kipia khong, Pasian hong piak khong ahi a, nangma hanciamna tawh na ngah vaimim, kham lokho tengin vaimim tampi tak la. Tua pen Pasian hong piak khong ahi a, nang hanciamna tawh na ngah. Zang lo a tengteng in buh tampi at na hi ua. Tua pen Pasian hong piak khong ahi a, nang ngah, na hanciamna tawh na ngah. Nam nih. Koi zaw? Hong dawng le uh cin gentehna in, Pasian hong piak khong hi, ci le uh cin, tua hi leh Pasian in buh hong suansak maw leh suan lo zel. Tui hong piaksak, a tui khah kua? Kei. Pasian hong piak khong a ci ta ding a, ken tua hong ci leng mihing sep la kihel. A tua hong ai leh Pasian hong piak khong ai ve, ci leng lah. Tua hi leh, keima hanciamna tawh ka hahkatna tawh ka ngah hi. Hanciam a sep citak a ka sep ciang a ka ngah hi, ci leng lah. Tua hi leh nang a buh khangsak thei maw? A khan nading a nang dok maw? Ahih kei a vui nang bawl maw? Vaimim gau bang hi leh bang dia a paite ma koih, a gap tampipi bawl lo maw? Mihing hih theih het loh hon khat om. Ngaihsun o, gupna ngah nadingin Pasian hong piak khong hi. Tua lakah mihing hih theih ding Topan hong lamet, hong lamkaih hon khat om hi. Hiah a Lai Siangtho na sim un la no, na ut uh leh. Lazarus a thawhna. Guai, Lazarus in Topa hong thosak o, a ci hi a. Ngaihsun o maw. Lazarus in Topa kei hong thosak o, ni li pha ta ei, ka sih zawh. Hong thosak o, ci-a a nget cianga tho a hia? Hi lo ei ve. Jesu hong pai in a, Martha te, Mary te bangin ni li pha ta, uih ding nam ding hi lo maw Topa? Pai in han ah, a han khong likkhia uh o, a han suang likkhia uh o, lik. Lazarus hong tho o. Tho mawk ai ve. Hih takah a nget ahi a, hong kipia khong ahi a. Mi tampi takin a telkhialh mate. Ei Zomi teng khempeuh, ei Zomi bek zong hi tuan kei, mi khempeuh, leitung mi khempeuh hi. Khat veivei extreme in, Pasian in na khempeuh hong piaksak in, ei hih thiam loin, ei le kawi hih thiah ta, gupna kingah ding hi a ci om ai ve. Tua ahi dia. Tua ahih kei leh lai, tua leh gupna ngah nading hanciam ziak tawh kingah ding maw? Hi lo zel. Tua tegel tel leng ut kai ve. Lai a maw? Tuni takin hih lai-ah gupna pen a khawnkhong hi. A dang en lai ni, a khawnkhong ahih zia, mihing hih theih om het lo ahih zia en lai ni maw? Na en dih uh leh hih Elijah. Kei bang a la thei kai ve. Kamsang Elisha dingin na lungsung kilungngai-in, Jordan gun gal khat lamah vantung lam en ngiungeu in, ka pa, ka pa, Israel mite sakol leng le sakol tungtuangte ci hi. Topa kiangah pai, guahtui kangsak kamsangpa, ngai-in hih pa na thei hiam? Hih Elijah vantung a kah nadingin ama nget hang ahia? Ama hih theih a om hia? Bang dia vantung kah a? Gupna ngah nang pen salvation by grace alone. Gupna ngahna pen hehpihna bek tawh hi. Elijah kamsangpa vantung a kahna pen hehpihna bek tawh vantung a kah hi. Pasian in Elisha tawh a tonkim lai, vantung pan sakol leng paisak in ah, Elijah mai lian a khawlin amah kahto in a lengto hi. Gupna pen, hehpihna pen, hehpihna tawh gupna a kingah hi. Tua i cih teh a langlamah nam nih a i gindan a i siam ding thupi maw? Naupang khat dawimangpa hai lo. Naupang a neu khat a tai pen a hat zaw deuh dingin a dek pan sawn lecin, ama hatna sang nak sawn zaw leteh bang ci ding? Khup tuk dingin a tuk ahi ve. Tua le tua naupangpa pen a puan pan lehkaih, lehkaih, lehkaih lecin thal tuk dingin a tuk ahi ve. A nih a tuk. Khup tuk zong a tuk, thal tuk zong a tuk. Tua kikalah khup tuk zong tuk lo ding, thal tuk zong tuk lo a i om thei ding thupi. Tua tegel a tawntung a dawimangpa in extreme a hong koih maw? Hihte kong lahteh gupna a khawnkhong a gupna kingah ahih zia, mihingte hih theih ahih loh zia, a Lai Siangtho le a lim tawh hong lak a kinei hi. En lai ni maw? Hia Peter le John in hoih kongkhak gei-a pa bang en le hang a pai uh teh, khutdong en ahih cianga sum pia dinga hong en a et takteh sum pia dinga lamen in, Peter in bang ci, kham le ngun ka nei kei hi, ka neih Jesu min tawh tho inla kalsuan in ci ahi ve. Hia micina pan ngen kha lo ahi ve. Lamen zong lamen bek lo. Ama lamet pen sum an nek nading bek hi. Hehpihna pen gupna, gupna ngah nang pen hehpihna tawh hi. Hih bang zong en leng, kamsang Elisha hun ciang i pawl sang lam ding uh in tua sing a phuk uh leh a hei kawm khat uh kisat talin tui sungah tu ahi ve. Tui sungah tuk teh dah mahmah a kikawm hi ve aw. Elisha in koi teng ahi a kiatna ciang pai sin aw le, ciang a pai uh leh a hei tang hong lam ahi ve. Ngaihsun aw maw? Gupna pen gamtatna hang ei hanciamna tawh kingah a hiam? Hehpihna tawh gupna kingah a hiam? Hei tang a lam nadingin amau hih theih a om hiam? A hiam ngaihsun aw. Bang hi ai, sing khat lawn mawkmawk ahi ve. Sing khat lawn ahi ve. Tun Mawngmawng pai dih ve. Mawngmawng hih na deihna kham ai ve, kham in tua lo maw? Kham. Suai tawi. In khat vei lai a, i Sia Khen te pawl in a khedap kawm a, a puak deuh, a gik zawzen mah deuh. Kun a ong gen lo khol lo hang, khedap kikal a, a gik mahmah tawi, a dila mahmah, a dila mahmah, a dila. A pai ciang bang a dam suan gai gai zawzen. Suai tawnte, khedap kikal a, khedap bang i buangna, khedap maimaite lo in, tai a, i Mandalay a kikhui, a tung savun hi in a nuai mawtaw tai a te, hia kikhui cipte, kho pen ahih ciang a, suai tawn tawi khat hi lam a, tawi khat hi lam a, a puak deuh. Suai tawn ai ve na deihna mawngmawng. Tua leh hong pia ning maw? A mawkna hong pia ning ka, suai tawn, na kham phat dei ve suai tawn. Deih mah te mah te. Hih nei le cin bel hau lian ning nai ve. Ho le. Hong pia ning ei. Ho ve. Hong sang ve. Bang dia sang lo ai guai. En leu cin ban lo ai dia. Ban lo hinteh a khut in. Na khut na maw muangmuang. A khut na ai a. Na lo. A bang ci. Sang ve. Nuntakpih dih ve cin. Na sep kul nawn lo. Hih zuak le cin hau mahmah ding. Ngaihsun sin ua le, ute naute. Pasian in hong nai piang mahmah. Bat lo hi lo, a khut nai hi lo. A hang la lo bang ci ding. Pasian in hai lua ci ei, ha om le, a cina. By force a pia het lo Pasian in. A san bek ding e, sang buang ding e. Gupna Pasian in a khawn khong a hong pia in, en i lak buang ding e. Mihing lam pan respond a om buang ding e. I thukimna lungdam mahmah e. In gupkhiatna le, gupkhiatna a mawkna a khawn khong a kingah hi. In nang le kawi lenla lecin koici ngah ding. Sem het lo zek koi ciang gentehna nek thei le zong i kam ka het kei leng bang cih ding. Mate. Sakol tui piak tak bang ning, sakol tui sungah dingsak ta in dawn lo mawk. Hehpihna pen, gupna pen hehpihna hanga gupna kingah bek hi. Hih nai lele ua le hih zong a nasia mahmah, thupi ka sak mahmah khat ahi ve. Kamsang Elisha mah ahi ve. Nak thupi, kei bang ka deih mahmah khat. A nasempa Gehazi hi inah, amau a tangthu bang zak nop mahmah. Assyria ten sim sawm ahi ve, Israel mite a sim sawm cianga kamsang Elisha in thei ahih cianga Israel mite kianga tua teng, tua teng na pang uh, tua teng na hong pai un ci ei, ci. Na thei khol ahih cianga hong pai uh cianga singluang khong na khuksuk uh, suangtum khong tawh na pang uh inah, nawngkaisa mahmah Assyria kumpipa in hei a galkapte kiangah, hei, no teng lakah tisa pho om uh teh, a gen sim om uh teh, malangin hong gen uh ci. A lawmte lakah a pil pen Pu Song Theu in bang dawng hiam cih leh, hei, kumpipa aw, hi kei, ko teng lakah khat beek om lo. A taktakin amau gamah kamsang khat om in maw, tua kamsangpa in na zi tawh na lupna khana na kiho nangawn thei ahi, ci. Tua hi leh tun thei ngai. Tua pa that masa leng hi lo ding maw? Taitama gua yen kho a cih dan hi lo dia. Tua pa that masa leng hoih ve. Koi a mei a, Dothan mei. Ayo, um ni ei. Um uh. Dothan ah, Dothan mual ah mah kamsangpa le Gehazi bek a om pen um nop, zawh nop mahmah dih ven, galkap a tul in. Mihing nih bek pen a mual kimkot a um lian maw? Tua takte aman thei, a nasempan thei lo. A khuadak le a pua galte mual zungah a dim a om. Nak lau lua. Topa aw, bang cih ding gal in hong pum tua. Lawmpa lau dik lo. Tua ciang a thu ngen. Topa, ka nasempa mit honsak o. A mit honsakin a hon leh bang ci? Vantung galkapte a mual pum tuamah a dim a om zihziah a laisai. Tuate kantanin bel hia Assyria galkapte lut zo buang lo e. A lungnuam. Tua tak ciang Elijah bang, Elisha bang ci paisuk keukeu in, Topa, a mit uh tawsak o. A mit tawsakin ci, a vekpi a mit uh taw. Tua ciang Pu Kamsangpa Elisha pen paisuk in, he, no, na pai nopna uh ken thei ing, hong paipih ning. A mit taw ciang na kilen uh, gammang khan uh ci ei. Ken hong paipih ning ei cin khat kai, a kaihpa mit taw ciang khat in a nungah a kah zui ngen ngat pai. Koi lai paipih? Samaria khua sung, Judah mite, Israel mite khuapi sungah paipih a lai. Israel mite na muh takte nuam lua ei, kamsangpa, kamsangpa, that nung aw, that khin nung aw ci. No mat ahih leh that unla, no mat ahih kei that kei uh aw. A cih nang thei lo, kamsangpan that ding phal lo, bang ci peuhmah ding. A mihon lakah tusak, tusakin tua khitte a mit Topa hong o. A mit a hon uh leh a galte khua sungah om hita, lawmten that nuam le vekpi a that dih e, lau lua kisa. Topa bang cih ding kaw, hihte tun ka that ta dih uh hia? An vak uh. En that ding sa i galte an vak ding. An hoih taka vak phiphet in. Tua khit ciang an na kham khit uh ciang tun ciah uh o ci-in ciahsak e. Tua kipan Israel-te do ngam nawn vetvet lo, tua kuan do ngam nawn ding, do kik leng man lo ding maw maw. Hin gupna pen hehpihna hanga gupna kingah hi. Hiah kamsang man lo hon khat maw? Step to Christ sungah a gelh hi in, a kimuhna guai neu sisai lua maw taw. Kisim thei kei maw taw. Pasian tate dingin a lauhuai mahmah thu nih om hi. Hiah a thu in hong gen leng. Hiah Step to Christ laimai 64 a a genna pen nam khatah gupna pen ei ngah hi het lo, le kawi le la ei hih theih khat beek om lo a, gupna kingah hi cih zong lauhuai mahmah hi. A langlam panin ah hi lo, ei hanciam theih zok zong kul, i hanciamna tawh gupna kingah hi cih zong lauhuai mahmah hi. A nih a lauhuai ei ve. A taktak a gupna ngahna pen a khawnkhong ahi ve. A hiang dena muangmuang tawh illustration ka hih bangmah gupna pen a khawnkhong a hong ei lam pan i tat ding hong lamet ciang khat om ahi. Hiah Malaysia om u le naute in gupna i ngah nadingin ei zong koi ciang hiam khat i tat ding Topa in hong lamen ahi ve. Luka sungah bang ci ai, tampi i lesson sungah zong om hi lo hia, tampi a kipiate tungah tampi kingen dingin, tawmcik a kipiate tungah tawmcik kingen ding ci ahi ve. According to the light maw, a theihna a hau mahmahte ama theihna tawh kizui a, a hih ding hong lamen ahi ve. Talent 5 hong piakpa pen in talent 10 a ngah ding a lamen ahi ve. Talent 1 a piakpa pen in talent 2 a ngah ding a lamen ahi ve. Bangci ding ka hia? I thasan zah kikim e. I thasan zah kikim. Gentehna in, hiah a tom khat, naupang khat, hih tan khat, a bat khop mahmah dinga na khat koih in, hih tan khat khong pen ama dinga a bat khop mahmah hi ahi ve. Tua bangmah ei a dinga i bat khop mahmah dinga hong koih ahi ve. Ei a dinga naupang a tan hong koih tuan lo. In hih mun takah hih kamsang zuaute, thuhilh zuaute in preaching for the money ci maw. Hihte in na lungdam nang bek uh hong gen ding. Thu hoih hong gen khol lo dingin, na nuam nading bek uh hong gen dingin, na lungdam nading bek uh hong gen dingin, nuntakpih ding hong gen lo ding ahi ve. Tua mana hih takah nam nih om in, letpaih tawh gupna kingah ding zong hi tuan kei. Sep thaman a gupna kingah ding zong hi tuan lo, tua i telsiam mahmah ding, hehpihna tawh gupna kingah hi. Hih lai-ah en le hang, Isaiah 55 a neu 1 ah maw, a kammalte dena muangmuang tawh ka piah dan un, a dangtak khempeuh tui kiangah hong pai un. Nuntakna tui man nei loin dawn un. Sum nei lote aw, hong pai un. Lei un. Ngaihsun a cin. Sum nei lote aw, hong pai un la, la uh o. Lei un. Ne un, hong pai un, lei un, bawngnawi le khuaizu sum loin, man nei loin lei un la, ne un. Lei kul, sum nei lo ta zekin koici lei ding? Mate, sum nei lo khin a pai in bangci lei ding? Sum nei lote hong pai in la, lei uh o ci veve ahi ve. Tua kammal pen hih takah i theih ding maw? Thukham nuai-a om i cih a khiatna bang hiam? Mi tampi takin hiah Paul uh at lai-ah te telsiam lo e. Telsiam lo in ah haksa mahmah ngaihsun e. Paul uh lai-ah te a buai het lo napi in midangte in Peter in zong ken e, Paul uh a lai-ah te bel pawlkhatte kibuaipih mahmah in, upna a thei lote pawlkhat in lam pialpih hi ci ahi ve. In hih takah thukham nuai-a om i cihte bangte, ei thukham nuai-a om lo, thukham nuai-a om i cihte thukham palsat kha teng, hehpihna i cih bang hiam? Hih lai-ah naupang no en leu cin maw, Ministry of Healing, laimai 162 ah na en dih uh leh, hehpihna cih pen a cingtak lo mihingte ading Pasian hong sepsakna hi. Mihingte in zon hi lo hi. Ahi hangin hong zong ding a hong kisawl hi zaw hi. Christ Object Lesson, laimai 271 ah Jesu nuntak dana nuntak pen ahi theih lo hi lo. En lecin ei, bangci dia, Jesu dawn dinga a kigingte a dinga Jesu nuntak banga nungta thei ding cih ahi ve, i plan, i goal maw. In leitung hun sawt nawn kenteh, bangbang hi taleh sawt dena, Siamah Ciangnu cih dana, Sia Lian Pau ten nidangin kum 2000 khawngin leitung bei thamtham ta inteh ka cih lai uh a, a bei loh takteh tun leitung hun bel sawtpi tak om lai linteh na ci veve uh hia? Ahih kei leh bangbang hi ta le guai, leitung hun bel sawt nawn het kenteh, Jesu hong pai dek mahmah ta inteh cia a um tengin khut lam sin uh le. A tua khut lam na pia bang dia inn lei? Kei bang khut lam in bang dia inn lei, nitak li bek lum pan bang tan vei ten sawm a maw, ei maw. Tun Donald Trump in, tua American kumpipa in Sunday ni thungetna ni in kizang ding hi cia sai thu zen ai ve, na thei uh hia? Na thei kha uh hia? Thei kha, pawlkhat in internet siam tengin thei kha. In tuate Washington ah, Washington i cih pen, ya, Golden Cup, sanggampa Golden Cup te omna, tun mah Tulsa pai ta in. Tua Washington a President pan zong Sunday law au nading saithu khin. Tua tegel kong pai ma ka thu theih. In tua pen lamdang na sa uh hia? Ahi ding mah hia? Lamdang na sa uh hia? Na lungsim hong khoih kha khol kei hia? Aw, hi maw? Ai lel hia? Na ngai sin uh maw? No tun Japan leu cin bel. Hi maw? Aw, Sialen Pau in ci mai. Donald Trump a President kumpipa in i Sunday ni thungetna dingin saithu ci-in, tuate Washington President pa in Sunday law au ding ci-in saithu ci e. Hi lel diai ve no a dingin. Kei a dingin bang, wow! Hih pen a piang dinga ka lamet loh, 1962 kuma ka zakzak, piang ngap diam ka cih tun piang takpi ve e. I kikhaina a kilamdangna. No zakhol kei leu cin, na zak uh teh, ai ve. Oh, Donald Trump saithu, ai ve. President pan saithu, he, ai ve. Hi lele, ahi hangin kei a dingin maw, 1962 kum lai-a kei Seven Day suakta in ah, American kumpipa in Pope tungah thukimna, Pope sawl dana hong hih ding hi cih pen 1962 kuma suak na om uh maw, khut lam sin uh le. Khat bek om lo. He? Ek leuleu khat bek. 1962 kuma suak om lo. Tua kum a ka zak lai-in ki-um lo. Russia khawng hat mahmah. A piang lo ding tawh kibang. Ahi hang tun hong piangpiang zana Sia Mung in drum-te bang na ci ngaihsut a Sia hong ci. Drum, hih takah drum hoih mahmah maw. Ken zong gen ngam lo e. Na na sak khak ding uh lau ka hih cianga, lamsap hong sik na uh cianga, pau ngam lo e. Ahi hang bang gen ka hiam cih leh, a siat bel a sia zong kankuat kei ning in zong thaukhan khol kei ing ci pong in ah, ama inn tung lailai nang pia kei le bang cih ding ci pian ka hih cianga. Ahi hang a drum pianna limlim kan khia leng, African-te, dawi biate, milim biate, a ta a mei-a a halte kiang pana hong piang ahi ve. Dawi bia uh in a dawi pasian uh a biakna uh ah a ta uh tawh bia mawk uh ahih cianga a ta uh mei-a hal e. Mei-a hal lup kul e, a um mahmah ten. Tua a hal lup uh teh, a nute in a ta kah a zak teh thuak thei lo e, kap gawp uh ahih cianga, tua a ta kah meikuang sung a tuk cianga, a ta kah a zak loh nadinga drum gol mahmah, uldu a cihte, hih bang hi maimai lo gol mahmah. Amah tua teh nakpi taka sat uh in, a khuang ngaih luai cianga a naupang kah a nu in za lo dinga a bawlna pan uh a hong piangkhia in, Khristiante in hong adapted uh in, a hoih zaw deuh a, a nop cia, tutna tawh dung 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 dung, mate, a khe tawh sat in a khat, a khut tawh sat ding dana hong bawl uh in, hong etlawmsak zen uh ahi ve. Ahi hang hong piankhiatna pen milim dia dawi biate kiang pan hong paikhia hi ci ka hi ve. Tua bel an hong piak kei le zong hong pia lo hi mai lo dia. Sia Mungte maw. Ciam nihna hi. Ina i a thu in i nuntakna maw, leitungah hih 7 days 62 kum laite a kipan, kei zong ka nuntak dan thei kai ve. I 62 kum pana thuman thutak za in 63 te kitui phum in, naupang mahmah lai in. Tua cianga Miangmiah sanga kah in, Puna kah in, Seven Day lawka ah ka nuntak sung tawntung pen tu laitaka Seven Day sunga i zat music te ko a kizawn man hai tam ka ngaihsut ciang kizang ngei kei. In tuhun ta kihau ta in, zong ahi Pasian zong phal zong hi lel ve na ci na ua. In, i hau lel i cianga Pasian zong a tuamtuam a hong khangtosak zong hi lel ding. Pasian muhna a hoih ding maw, hoih lo ding bel ken khentel thei lo maw. Ahi hangin ken ka theih ah Seven Day i nuntak a, ka nuntakna ah i Miangmiah ah zong lengla, GC pan, division pan lengla hong pai, Puna ka om sung mang zong i Andrew pana i siapite khawng, GC president te khawng pai in, i lengla kinei kawikawi in, tun America tung ta in, USA citizen hi nong kai ve kei, mi mawkmawk lo a cihte maw. Nuam mahmah nong kai ve, a lai. Hih lai-ah Malay ah ka om lai-ah ka nau Dalpu le ka nau Mung tawh ko hih koi teng khawng khat ai dia maw hia. Ei pawlte company khat a i Kongcing a om e, ka unau teng ua. Kongcing in i security hi in i mu pahpah lai. Tua muanhuai ding maw? Tua Kongcing te lususu le muanhuai peuh mah diam thei lo maw? Tua laite ah, ken gen kai ve. A taka i nuntak dan pen USA ka tun khit teh zong music khawng pen ei a lakah a tuam khat hi. Ahi hang tuhun ciang, ken thu khen ngam lo e. In Indianapolis bang zong a nasia mahmah tangthu na om. Seven Day tangthu ah kamsangnu bangin khatvei lai-a amau lakah a na buaina mahmah khat na omna mun ahi Indianapolis i kamsangnu at zong na om inah. In tua munah teng kha inah, a hang ko bel zong dam bel zang kei ung. Tawmte a deih om inah, a deihte zong i tua dan mah gen in amau zong telsiam ci ni. In hih leitung pen sawt nawn lo ding e. Topa Jesu in bang hun teng pai ding hiam cih i theih loh hang maw, sawt nawn het lo ding. In en leng Titus a lian 2 a neu 11 ah, ahi hangin hotkhiatna hong puak Pasian hehpihna mi khempeuh tungah kilang zo hi. Hotkhiatna hong puak a cihte Topa Jesu hong pai pen gospel i cih limlim, RB gospel khong ci ve. Gospel i cih limlim a khiatna bang a thu hoih, Jesu hong suahna hi ve. Grace i cih khong, khuavak cih khong, a Zopa cih khong, humpinelkai cih khong, zingsol cih khong, a vekpi a Jesu min ahi ve. In tua pen heh, salvation by grace through faith a cih pen, grace pen hiah Jesu min tektek zong na hi zen ahi ve. In bang hanga Jesu hong pai lo ahi ding, tu tanvei bang hang hong pai lo hiam, mailamah gen lai ni. Den ciang i gen ding a thulu pen bel Pasian hong itna cih thulu den te gen ni. In hih takah Topa Jesu hong pai lohna pen mi tampi tak hong kikhel lai tam maw ci-a hong ngak, hong thuak keikai ahih mana hong pai nai lo bek hi. Peter nihna a lian 3 a neu 9 na gen ahi ve. In hih en dih aw leh. Mihingte dena Gupna pen hehpihna hangin gupna kingah hi ahi ve. Ahi hangin mihingte hanciamna pen Pasian huhna kihet loin khiatna nei het lo hi. Tuate mihingte hanciamna kihet loin zong Pasian hih theihna in khiatna nei lo hi. Hia vasate en lehang tui a dawn nadingin bangzah tha piak kul ahi. Ngate tui a khawn khong ahi ve, a sum a piak lo ahi ve, a khawn khong a tui dawn ahi ve. En leng a tui dawn teng pen in hia a tunga tu liuhleuh danin dawn ziau leh a hampha mahmah ding ahi ve. Ahi hang a tunga tu liuhleuh pen in a dawnna dawn lo mawk ahi ve. A dawn nop leh bang cih kul, a lawmte banga a to luai kul mate. Ngaihsun aw. Gupna i ngah nadingin a khawn khong hi. Ahi hang gupna i ngah nadingin i to luai bek kul ding. I khe tawh khat hia bang ki pen bang a khe khat a khat lenin khat tawh mate. Hih pen ken deih mahmah kai ve. Gupna nang le kei in gupna i ngahna zong hih bang ahi ve. In hia a tunga tu hithiat pen in dawn kha het lo ahi ve. Na ut banga om in, ut bangbanga om in gupna ngah veve sawm bel, sorry, ngah kei lo ni ahi ve. Na ut banga om in, na ut bang nei, na ut bang dawn in, nopna sak dana om in, gupna ngah veve kei lo ni. Hia vasa a tu pen in dawn kha het lo. A tui a khawn khong ahi ve a kipia. A khawn khong a kipia pen dawn lo. A dangtak hi leh zong dawn kha lo. Tua ciang hiah a dangtakte in dawn nadingin hong pai unla, sum nei lote in zong lei un ci ahi ve. Isaiah 55 neu 1 ah maw. Tua manin gupna i ngah nading maw, nang le kei in hihte i mitkha luaisak ni. Guai, hun sawt nawn kei in teh ka upmawh in maw. Hun sawt nawn het lo ding. Tun i lamet penpen no na theih uh leh maw, Mangmunah sung sim le uh cin. American kumpipa tawh kua teng hai hong kithutuah cia leitung bei ding. Gulpi tawh, sahang tawh, thuzuau hilhte tawh ci lo e, Mangmunah sungah. Gulpi bang, gulpi kua? Hih tente, milim bete, Buddhist, Hindu, Pasian bia lo teng. Sahang kua? America kumpi. Thuzuau hilh, false prophet. Tua teng khut hong kilet khit teh leitung bei ding ci ei aw. A kilen nai na. Kilen khin, kilen khin. No kei uh leh amau teng khempeuh bangmah buaina om nawn lo, kithutuak khin lian. Mangmunah 17:17 ah bang ci ei? Pasian a um lo teng khempeuh a lungsim a kipuk nadingin Pasian in ngaihsutna pia hi ci ei. Pasian in a langpan ding khempeuh laklawh teng pen a kithutuah het nadinga lungsim tuah ahi ve. Topa Jesu in Mate sungah bang ci ei? Tahum teng bon masa un la, lom hen un ci lo hia? Lom hen di a khen a bang ahi ua. Lom hen, koi lom hen di ne guai, hih teng a hoih lo teng khempeuh. Lom hen ci teh, i hen khak lo khat beek om lo. A kihel kha lo khat beek om lo. Gak cip, kician, hih teng hi e hau ling, hau ling hih teng lian hi ei. A dang tawh a kihel kha nuam lo ding hi ei. Topa Jesu in lom hen un la, meikuang sungah koih dingin ci lo hia? En le cin, thuman a zui teng lom khat a om nin, thuman a zui lo, gupna ngah lo ding teng khempeuh lom khat a hong om lian ding pen tun om lamah ngah khin. Tua Tua hi ve dena ka lungsim hong sukha ka cih pen, 62 kum lai-in ken tuate ka za khang um le up loh phuah bangci hong tangtung takpi ngap tam. Ahi hangin tun Donald Trump in sai thu deuh in, a nuam deuh in, lak kawikawi deuh in. Tua ciangin hia Washington President pan zong Sunday law ding sai thu deuh. Sawt na lo ding e. Tuate a takin kigalging ding e, Jesu in bang ci e, i maw, hong tun teh na theih nadingun, na up nadingun ken hong gen khol hi ci e. Tuni a Sia Lian Pau hong paina pen, na nuih nadingun sang a nop mel lo ding na zak ding uh, na mangngilh lo ding uh, na ut kei lo zong um lo, na up lo hang na bil uh a mang tuan kei teh, khat minute teh za veve nu teh, na lungsim sungah hong ging kik in teh ai ve. In thuman thutak hi, nuntakna thu hi. I nuntakna hi leitung sawt lo ding ci e. A tawntung nuntakna tawh tehtak nadingin bangmah i saikak tham ding om lo ahi. I hamphatna pen Topa Jesu hong sihna hi. Hi takah a hangin mawhna thaman sihna hi a, ahi hangin Pasian letsong ahih leh Topa Jesu Khrist sunga nuntak tawntungna hi. Tuni-a i zak hun khat nei lai i teh, tua teng tawh ci ni in ah, tuni-a i zak teng ngaihsun ni, mangngilh kei ni. Hun sawt nawn khol kei teh. I bangci dia, zing ciang nungta pelmawh ning e, ci-a khut lam ngam i om na. Zing ciang bel nungta limlim ning e, a ci-a khut lam ngam na om le lam sin ua le. Khangno zong si thei mahmah e. Khangnote mawk sih baih zaw thei zaw lai, mawtaw accident khong America bangah a si teng pen khangno mawtaw hawl kisi thei. I nuntakna si le maw, lamet om nawn tuan lo, hun kinei tuan lo. Tua hi teh bangbang hi leh tuni-a i thuzak in bang ciang hong khoih hiam mate? Nuntak tawntungna i lunggulh leh en bang ciang phattuampih hiam? Thupi mahmah, i nuntakna lauhuai mahmah. Efesa lian 2 a neu 8 en le hang. Ahi hangin hehpihna hangin upna tungtawnin hotkhiatna ahi uh hi. No le no ngah hi loin Pasian hong letsong hi. Letsong hi. Laitui i om hia guai tekah? Ei lamah laituite, laituite ken phat mahmah hi ngei. Thupi sang, ciamnuih nak siam uh. Ciamnuih khel khempeuh laitui kici sese in thei khang. Hia, Topa Jesu singlamteh tungah hong sih cianga Jesu zong hong pai ngam nawn ding a hiam aw, hong pai tu-in nak tuah a siat lawlawm in a, hong pai ngam nawn kenteh ci sese. Ahi ding mahmah teh kibang. Ahi hang Topa Jesu in Johan 19 a neu 30 ah bang ci ai? A zawh banga dawimangpa hi ve. Tua a zo zo hi ci-a a ot lian ciang vantungah Satan sihdah kisat zen ve aw. Na zang uh hia? Guai, Satan sihdah kisat. I san kong nu niang pen nam nawn lo le ciangah guai, sihdah kisat mai aw. den bek ua lamet om nawn lopi, dente i pawlpi mite hong pai a, bang ding a pai sida ka hun lapin masan mai o, nungta nawn ken ci ei. Guai i ci ngei na. Sidak sat kilawp lo na. Wow, kilawp lopi. Sidak sat ci pen. Maw, sitai, takpi na, bangmah khua phawk lo. A tawpna ciang a, a kah zong gim kei ta hi.